meie oleme Juhan Smuuli juures , üle Eesti proosakirjanik ja luuletaja . ta sündis 18. veebruaril aastal 1922 ja elas kuni 13. aprill 1971 . Juhan kirjutas 17 loomingut , samamoodi tema järgi on nimetatud täna Tallinnas Smuuli tänavad ja Kuressaares Juhan Smuuli tänav . samamoodi Juhan sai Stalini preemia 1952 ja Lenini preemia 1961. me oleme Johannes Kotkase kalmistu juures . Johannes Kotkas on Eesti Kreeka-Rooma maadleja raskes kaalus ja olümpiavõitja 1952. aastal . Johannes Kotkas elas , sündis 3. veebruaril 1915. aastal ja suri 8. mail 1998. aastal . Johannes Kotkas oli Eesti meister 22 korda , mis on Eesti rekord , et keegi oleks nagu oma elu eest nii palju korda Eesti meister . oleme Otto Jeffi haua juures . ta sündis 14. augustil 1889. aastal ja suri 5. märtsil 1976. aastal . ta oli Eesti kohtuminister , peaministri asetäitja ja siseminister . Otto Jeff valiti 1917. aastal Eesti sõjaväelaste ülemkomitee liikmeks ja tema eesmärk oli taastada Eesti iseseisvus . me oleme August Annistu haua juures . August Annist sündis 28. jaanuaril 1899 ja suri 6. aprillil 1972 . August Annist oli Eesti kirjanduse ja rahvaluule teadlane ning tõlkija ja kirjanik . August Annist kirjutas 8 teost ning tema peamine uurimisala oli 19. sajandi Eesti kirjandus ning selle rahvaluule taust ning eeposed . praegu me asume Kaljo Kiise haua juures . Kaljo Kiisk on Eesti näitleja , filmilavastaja ja poliitik . Kaljo Kiisk sündis 3. detsembril 1925 ja suri 20. septembril aastal 2007 . Kaljo Kiisk osales umbes 30 filmi loomisel . osales nii filmi lavastajana kui ka filmi näitlejana . pärast kinokunsti instituudi lõpetamist asus ta Tallinna Draamateatrisse näitlejana ja aastatel 1962 kuni 1987 oli ta Eesti Kinoliidu juhatuse esimene sekretär .